I, anhte hpe htawn tsun ya na matu, Karai Sara hpe i aten jaw ai law. Dai ni asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, nye na matut manoi mungga rai nga ai, Bu Hkawm laika hpe matut na re. Dai bat gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 19 hte 20 kaw, lawm ai lam ni mahkra ntsa hta mahta re nna, ga baw hpe Madu hte rau rai yang, ngu nna, ga baw dat da ai lam re ngu. Ya, Bu Hkawm laika daw kaba 19 hpe anhte hti yu ai shaloi, hpa lam hpe mu lu i nga yang, san seng ai masha, n dum shami, n san n seng ai, byin mat wa ai ahkying ten hta, kalang mi bai san seng ai, ngu ai chyeju hpe lu na matu, Karai Kasang lajang ya ai lam hpe daw kaba 19 kaw mu lu. Ya anhte Wunpawng amyu sha ni hta mung, i, kaga amyu sha ni hta mung, de san seng ai lam hte seng nna, i, htunghking hku nna mung, i, amyu myu nga, i, ga shadawn anhte kaji ten hta, i, na ga ai num ni, i, num hkying sa ai ten nga yang gaw, htaw gawk san san yup ra i, ndai shawa nga ai shara de n mai galip ai, nga zawn ai ni. Nkau mi ma shangai ngut ai hpang, shata mi ram, i, dinghku nta masha ni de n mai hkra ai, dawdap n mai kabye ai, i, hpa majaw n san seng ai majaw, i, taw gala mung hkan e nga yang grau na sawng ai, nga i, num hkying mi sa sa, ma mi shangai ngai, hpunau gala ni gaw, taw nta shinggan hkan e she nga shun ai, nga, hpa majaw, n san seng ai ngu na masat ai majaw, nga ya. Israel amyu sha ni hta mung, Israel amyu sha gaw Karai Kasang a lata la ai amyu re. Karai Kasang gaw san seng ai re majaw, shi a amyu rai nga ai Israel amyu sha ni mung san seng ra. Karai Kasang a san seng ai ngu ai shaloi, jahkring jahkra san seng ai n re. Prat tup htani htana san seng nga ai re majaw, shi a amyu sha Israel amyu sha ni mung san seng ai lam hta htani htana san seng ra ai. Rai timung, anhte gaw masha re majaw, Israel amyu sha ni mung mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai re majaw, i, n dum shami, i, si mang hte hkra hkrup ai mi rai rai, masha n ra, masha lup wa, kabye hkrup ai mi rai rai, tinang rau nga ai dum nta, tinang rau nga ai sum kata kaw, masha langai ngai si ai mi rai rai, si ai, masha si ai sum kata de shang hkrup ai mi rai rai, Yuda ni a htung hku na gaw dai masha gaw n san seng ai, ngu na masat ai da. N san seng ai, ngu na masat ai. Dai majaw, dai zawn e n dum shami, n san seng mat ai ni, bai san seng na chyeju lu na matu, i, Karai Kasang gaw hka hte kayau nna, i, kashin kamun galaw na matu, ndai hkyeng ai dumsu up preng hpe Karai Kasang gaw Mawshe hte Arun hpe matsun nna galaw shangun ai lam hpe daw kaba 19 kaw mu lu ai. Ya ndai daw kaba 13 hpe hti yu ai shaloi, Karai Kasang matsun ai hte maren, i, Israel amyu sha ni n san seng ai masha san seng wa hkra, san seng ai masha mung kaning kana re nna n dum shami, n san seng ai arung arai masha hte pawng hkrup nna, n san seng mat ai rai yang, san seng ai chyeju bai lu na matu, shi hte bai kanawn mazum lu na matu, Karai Kasang gaw dai lam hpe galaw shangun ai re, ngu mu lu. Dai majaw daw kaba 19 hpe hti yu ai shaloi, Arun, Mawshe hte Arun mung Karai Kasang shangun ai hte maren hta, hkyeng ai dumsu up pra langai hpe la sa u, Karai Kasang tsun ai i. Up pra ngu gaw anhte i masha hku tsun ga nga yang, num kasha nga yang gaw, mahkawn re ai ga rai nga i, nga dumsu nga yang mung, kasha n shangai shi ai i, jet jet re ai. Dai zawn e dumsu la sa u da. Ndai dumsu gaw ra n rawng ai hkrang mahkra de hkum tsup ra ai da i. Ngu na ndai dumsu re majaw, ndai shi shawng hte la sa ndai dumsu gaw da, kan dang mung, kalang mung, n mara yu ai rai ra ai. Ndai zawn e hkyeng ai dumsu hpe la sa rai yang, ndai hkinjawng rai nga ai Arun a kasha Eliza gaw da, ndai dumsu nga hpe daw dap shinggan de shapraw, dap shinggan kaw sat re nna, shi a sai hpe hkinjawng wa gaw shi a yungnu hte la re nna, daw shawa sum hte lapri ai. Nga mai ashan, ahpyi, asai, ahkyi mahkra hpe gaw magawn nna, wan hte nat ai, wan hte nat ai. Ndai wan nat da ai kata de, hkinjawng wa gaw hpa kabai bang ai i nga, marau hpun, da, marau hpun. Yanhte Jinghpaw mung na chye ai ni, sa ni gaw yawng chye i, marau hpun. Grai ngang ai rai nga i, na na hkam ai. Dai majaw anhte Israel Yuda masha ni gaw ya lani mi, anhte nambat masum ngu na ndai i, shanhte a htingnu hpe bai Jerusalem gaw gaw gap ai ahkying ten hta, ndai Lebanon kaw na kaja dik htum ai marau hpun ni hpe la nna gaw gap na re ngu shingran nna, ya ndai marau hpun hpe kabai bang ai lam re da, labau hkan e hti yu ai shaloi, marau hpun da ngut na, kungla pu matsun da i, anhte tu bum ga kaw na ni sa ai ni chye i, moi anhte nat jaw prat hkan e, nat jaw ni lang ai, anhte kaji soi pyi ram ram mu ga i, nga hkra hku tsun ai i, nga ndai, nga tsi ni lai i, tsi ni ram ram kap ai baw apu rai nga i, ndai de, dai hku kawat ai i, hka la na dai hku lapri na matu, ngut na, hkyeng mang ai sagu mun hpe ndai kata de kabai bang ai da. Ndai hpe yawng nat, wan nat kau ai, ndai wan nat na pru wa ai, dap ngu ga lai i, dap hpe da, san seng ai masha langai gaw sa na mahkawng na grai san seng ai shara kaw sa tawn da ra ai da. Ndai dap gaw hpa galaw na matu re i, nga yang, kaba 19 kaji 9 kaw hti yu sai dai hku mu ai. Dai hpe da, Israela kashu kasha ni a shawa hpung a shawang sasan ai ntsin hpaw la na matu, kyem da na rai mu ai, nga. Shawan san ai, ngu ai, shasan seng ai lam re ga ra nga i, ndai hpe kyem da lu na matu re da, ndai gaw htingrai hkumga rai nga ai da, htingrai hkumga re. Ndai dap hpe lu ngut ai hpang, ndai dap hpe i san da, n san n seng ai masha lu yang, ndai dap hpe la re na hka de kayau, tinang hkum tinang san seng ai lam hpe, masum ya ngu ai shani hta galaw yang, galaw ra ai. Masum ya ngu ai shani hta galaw, sanit ya ngu ai shani hta gaw, dai masha gaw bai san seng ai chyeju hpe bai lu la ai. San seng ai chyeju hpe lu la ai. Dai lam hpe daw kaba 19 kaw mu lu. Dai hpe hti yu shaloi, i dai ni anhte Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Israel myu sha ngu ai masha ni, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, masha a lapran kaw asak hkrung nga ai rai nga, Chyum laika kaw tsun ai, n san seng ai wa hkra ai arung arai hpe san seng ai wa sa hkra yang mung, dai wa gaw n san n seng ai byin mat ai. Dai hte maren sha de, n san n seng ai wa hte hkrum katut yang mung, san seng ai wa gaw n san n seng ai lam byin mat wa ai, nga dai hku tsun ai. Tinang hkum tinang n san n seng ai re chye sai, nga ting pyi naw, masum ya ngu ai shani hta myit na ndai dap hka de i kashin la, ngut ai hpang taw sanit ya ngu ai shani she, san seng ai ngu ai chyeju hpe bai lu la ai re majaw, ndai mali ya lapran gaw, ndai masha gaw kadai hte mung bai mai hkrum ai, gara arung rai hte mung bai mai hkra nga, tinang hkra ai arung rai gaw san seng ai re i, n san seng ai re i, gara hku n chye. Tinang hte hkrum ai masha gaw san seng ai kun, n san seng ai kun, gara hku n lu chye ai re majaw, masha gaw san seng ai, n san seng ai ngu ai kaw na lawt lu na lam n mai byin ai, ngu hpe ndai kaw mu lu nga. Lachyum gaw hpa rai nga, dai ni anhte gaw n san seng ai rai ga ai. San seng ai chyeju lu na matu Karai Kasang gaw lajang da ya i, lam gaw nga nga ai. Dai lam hpe anhte shinggyim masha ni gaw lu hkan ai i, nga yang gaw, n lu hkan nga ai. Gara hku mung n mai byin ai. Gara hku mung n mai byin. Dai majaw dai daw kaba 19 hpe anhte hti yu shaloi, dai ni anhte asan sha chye na ra ai lam gaw, dai ni anhte a asak prat hta i, Karai Kasang gaw anhte hpe san seng nga na matu tara ni jahkrat ya. Dai tara ni mahkra gaw anhte lu hkan na yang she, anhte san seng ai chyeju hpe lu rai nga. Rai timung, dai tara ni hpe anhte lu hkan ai, ya anhte n lu hkan ai. Dai majaw, anhte n lu hkan ai majaw, tara ni hpe lu hkan ai, san seng ai Madu hpe dat ya na, anhte hpe san seng ai chyeju hpe jaw ya ai re. Dai rai nga. I dai majaw, dai ni anhte asan sha chye na na matu, anhte kaji ai kaw na, i anhte kaw na hkawt, ya dai ni anhte ma ni hpe mung anhte sharin achyin na lam hta, anhte sharin shut ai lam, anhte kaji kaw na na ga i kanu kawa ni anhte hpe tsun ai, nang kanu kawa ga madat yang she, myit su yang she, sara sarama ni na ga madat yang she, masha kaba ni na ga madat yang she, n kaja ai, n galaw yang she, Karai Kasang nang hpe tsaw na re, i Karai Kasang nang hpe ra na re nga. Chyum laika hku nga yang, Karai Kasang ra na hku anhte gara hku mung n dang di, gara hku mung n dang di. Rai timung, anhte kaji ai kaw na anhte gaw sharin shut ai re majaw, shakut ai hka rai nga. Shakut ai, n lu galaw yang myit htum ai, lu galaw yang hpa byin wa, gawng wa. I Mahte laika kaw lawm nga, gumhpraw lu ai, i, ndai ram wa hta Madu Yesu kaw sa, ngai hpa naw galaw ra na, tara kanu shi yawng hkan sai. Tsun yu ga, shi galaw ai hpe gawng ai lam rai nga. Rai timung, ya daw kaba 19 hpe hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw san seng lu na chyeju hpe jaw da ai, masha gaw lu galaw i, n lu galaw ai, gara hku mung. Rai timung, ya hpa majaw ndai tara hpe jaw ai i? Anhte hkum anhte gaw n lawt lu ai. Lawt lu ai wa, shalawt lu ai wa hpe anhte a prat hta ra kadawn ai. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a ma ni hpe anhte sharin achyin ai lam hta, ni anhte a asak hkrung ai lam hta, anhte kaja nna, Karai Kasang tsawra n re. Dai hku tsun na, anhte ma ni hpe kaja na matu n sharin saga, n rai nga. Anhte ma ni hpe sharin achyin ai lam hta, nang shakut nna, nang kanu kawa ga madat nna, Karai Kasang nang hpe tsawra n re. Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai re majaw, nang kanu kawa ga madat ra ai. Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai re majaw, nang masha ni na, masha kaba ni a ga hpe madat ra ai. Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai re majaw, nang n kaja ai, n mai galaw ai. Dai hku rai ra. Bung ai zawn zawn e na, n bung ai. Anhte law malawng chye na gaw, anhte nawku jawng sa shakut, kyu hpyi shakut, alu bang shakut yang she, Karai Kasang anhte hpe mu nga ai, chyeju jaw nga ai, tsawra nga ai, ngu na chye na shut ai. Dai hku n rai nga. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, Karai Kasang anhte hpe woi lakawn la ai majaw, Karai Kasang anhte hpe galoi mung bau sin taw ai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe jaw mayu ai, Karai Kasang hpe tsawra mayu ai, nawku jawng sa mayu ai, Chyum laika hti mayu ai, akyu hpyi mayu ai, dai re. Dai majaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw hpa hpe chye na shangun yu i? Nanhte hkum nanhte gaw n mai lawt ai, tara hte gaw anhte lawt lu na lam n nga ai. Rai timung, dai tara hpe shatup lu ai, mara n rawng ai Madu, hkye la Madu hpe nanhte a aprat hta ra ai, ngu ai hpe, ga shaka dingsa kaw na Karai Kasang gaw shadum ai lam rai nga. Matut na hti wa shaloi, dai majaw, Chyum laika gaw anhte hpa tsun ai i? 2 Korinhtu daw kaba 5:17 hta, Hkristu hta e rai nga ai teng yang da, shi gaw ningnan hpang da ai wa rai nga ai, da. Dai ni, anhte labau hpe hti yu ai shaloi, Yuda masha ni, ndai hkyeng ai dumsu ngu ai hpe grai manu shadan ai, grai mung myit mada na ala ai ngu ai anhte shiga ni hta mu lu ai, nkau mi chye na re. Israel amyu sha ni a labau hpe hti yu ai shaloi, htaw Mawshe prat kaw na da, ndai nambat lahkawng ngu na Htingnu, Jerusalem Htingnu hten mat wa ai Solomon hkawhkam a aten du hkra, kaja Chyum laika kaw Karai Kasang matsun ai, hkyeng ai dumsu hte bung ai dumsu jahku sha lu ga ai. Ya lai wa sai, 2022 ning, October hkan e kun rai sa me, shiga hkan e anhte yawng mu i. Taw, Texas kaw laksan dai na matu i shangai da ai dumsu, hkyeng ai dumsu kaw na kaja i, amun kata kaw hpraw ai amun, chyang ai amun, langai mung n nga, sep kawp Karai Kasang tsun ai hte maren dumsu manga lu rem da ai ram jaw, htaw Israel mungdan de sa dat ai, nga i. Israel kaw na htaw, Rabbi ni gaw grai pyaw ai, ndai dumsu hpe yu la na ya lani mi, anhte nambat masum ngu na Jerusalem Htingnu bai bai anhte lu gaw sa na re, Meshia du wa na aten du sai. I, dai hku shanhte lachyum hpaw ai ga rai nga, lachyum hpyan ai lam ni nga. Ya, rai timung, dai ni anhte ndai Chyum laika hpe hti yu ai shaloi, hkyeng ai dumsu ngu gaw i, Chyum laika kaw hti shaloi Karai Kasang nawng shangun ai hkumga ni law law nga ai, dusat hkumga ni. Rai timung, langai mung nsam Karai Kasang n tsun ai i, dai daw kaba 19 kaw du yang she nsam tsun ai, nsam mung hpa byin ai, hkyeng ra ai. Dai majaw ndai hkyeng ai dumsu ngu gaw, kaga mi anhte n la ra ai, kaga mi anhte n rem ra ai. Ya ndai gaw kadai re nga, Madu Yesu Hkristu shi nan re da. Hkyeng ai dumsu a sai hte, i, anhte san seng lu ai zawn, Madu Yesu Hkristu a sai hte anhte gaw san seng lu ai chyeju hpe lu sai da, i. Mayat na dumsu gaw kandang n hpai ga ai dumsu rai ra, dai ni Madu Yesu Hkristu mung mara a kandang, mara pyi n galaw ga ai, i, san seng ai wa rai nga ai. Shawoi gaw anhte sum kata kaw sat ai, nga i. Ya na ndai hkyeng ai dumsu hpe gaw, htaw, hkinjawng wa la na dap shinggan de sa nna sat ra ai da, shapraw nna, Madu Yesu Hkristu hpe mung sat hkrum ai shaloi, htaw, mare shinggan kaw she sa sat ai. Ndai lahkawng gaw bung taw nga ai re majaw, kaga dumsu mi anhte n la ra, Madu Yesu Hkristu nan re, ngu ai hpe tsun mayu ai lam re. Rai timung, dai gaw sha ai lam hpa nga i nga, dumsu a marang e, ndai dap hpe chya ai a marang e, Israel myu sha hte shi nta kaw nga ai, shi dum nta masha ni lawt lu ai, chyeju lu ai da. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu a i hkaw ai sai a marang e, anhte mungkan masha ni yawng gaw lawt lu ai, chyeju lu ai. Mayat na n san seng ai wa, ndai hkyeng dumsu nga i, dap hte galwi da ai hka hte kashin kabun ai a marang e san seng ai chyeju hpe lu ai. Rai timung, bai n san seng mat wa mai ai. Rai timung, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a sai hte kashin kabun hkrum sai ni gaw, prat tup san seng ai chyeju hpe lu la ai. Dai re. Ndai gaw san nang nga shara, ting nga yang gaw, anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu la sai re majaw, san seng mat sai re majaw, prat tup san seng sai i? Chyum laika hta asan sha tsun ai. Hkristu hta e rai nga ai teng yang gaw, nang teng ai rai yang, nang prat tup san seng ai. Chyum laika dai hku asan sha tsun. Rai nna, dai ni anhte ni gaw tinang hkum teng ai re n chye, n teng ai re n chye. Chyum laika gaw teng ai rai yang, nang lu la ai san seng ai chyeju gaw prat tup na matu re, prat tup na matu re. Dai majaw, dai ni anhte gaw lawt lu ai chyeju lu ai, san seng ai chyeju hpe lu la ai. Karai Kasang jaw ai, anhte mung aloi ali re na hkam la lu ai chyeju rai nga. Rai timung, ya daw kaba 19 hpe hti yu ai shaloi, ndai lawt lu ai chyeju, san seng lu ai chyeju hpe anhte she aloi ali hkam la lu ai rai timung, shalawt ya ai wa a asak hkrung lam hta gaw arang kaba ai, lu ai bungli n rai nga ai, ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, nanhte hpe ngai gumhpraw hte mari la ai n re da, sai hte mari la ai rai nga ai. Dai ni anhte chyeju, chyeju ngu yang, anhte gaw, i kam yang rai sai, lu la ai chyeju re shakawn ai, n jaw i jaw ai, rai timung, anhte maga mi de hpa dum ra i nga, dai chyeju hpe anhte aloi ali lu la na matu, maga mi de Madu Yesu Hkristu asak nawng nna, shi a prat hpe nawng nna, arang kaba bang da ra ai, ngu ai hpe, anhte prat hta anhte dum ra. Kalang kalang anhte i, tinang ra na, kaning kata re na masha hpe karum hpyi yang, i, masha ni karum dat ai a, aloi ali karum jaw dat ai a marang e, tinang bungli mung aloi ali ngut mat yang, karum ai wa hpe mung, dai wa mung aloi sha karum jaw ai ga rai nga, ngu shadu chye ai i. Rai timung, tinang n chye ai gaw, tinang hpe sa karum ai wa gade arang bang nna sa karum ai ngu hpe, anhte kalang lang n dum chye. I, Chyum laika gaw ya dai hpe shadum ai ga rai nga ai. Dai ni anhte lu la ai san seng ai chyeju ngu gaw kaman lila n ni? Arang kaba bang da ai chyeju nga ai re majaw, i, anhte gaw san seng ai ni tai ra ai, san seng hkra nga ra ai, ngu ai hpe anhte asan sha chye na ra ai. Daw kaba 19 gaw dai tsun ai re. Ya daw kaba 20 de du wa ai shaloi, Israel amyu sha ni a labau hta laklai lam lahkawng nga, i, dai gaw hpa re i nga yang, Miriam hte hkinjawng kaba rai nga Arun si ai lam hpe daw kaba 20 kaw mu lu ai. I, anhte Miriam anhte yawng chye i, Mawshe a kana re, Mawshe wa Mawshe ngu na byin na matu i, shakut ai kana rai nga, Israel myu sha ni a hkinjawng mung re ai zawn, maga mi de yu yang, shi kanau hpe mung manawn chye ai wa rai nga, yanhte yawng chye. Arun, hkinjawng kaba re, Karai Kasang a adingtawk ga shaga ai hpe na ai wa re. Dai hte maren sha re, Mawshe hpe manawn ai myit mung rawng ai wa re. Rai timung, ya ndai gaw tsun mayu hpa rai i, nga yang gaw, Karai Kasang lang ai lam hpe gade mi hkrum ai rai timung, aten du yang gaw, masha gaw si ai. Dai rai nga, Miriam ma si ai da, Arun ma si ai da, Arun si ai hpe shawa masha ni na majaw nau yawn nna, nhtoi 30 ya tup hkrap ai, nga Chyum laika gaw mu lu. Rai timung, dai ni, ndai hpe hti yu shaloi anhte hpa dum ra i, nga, Israel myu sha ni a Hkanan hkrun lam hkawm wa ai aten hta, shanhte kamhpa ai Miriam mi si mat wa timung, Arun mi si wat ma timung, ndai hkrun lam gaw hkring mat dai i, nga yang, n hkring ai. Matut nna sa nga ai, hpa majaw rai? Ndai hkrun lam hpe hpang ai mung masha n re, ndai hkrun lam hpe woi awn ai mung masha n re. Ndai hkrun lam hpe hpang ai gaw Karai Kasang re, ndai hkrun lam hpe woi awn nga mung Karai Kasang re majaw, ningbaw galai mat wa timung, Karai Kasang a matsing gaw matut nna sa taw nga ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte sasana bungli kaw mi rai rai, anhte nawku hpung bungli kaw mi rai rai, kalang kalang anhte shadu chye ai, ngai n nga yang n byin na re, i, anhte ni n nga yang gaw dai nawku hpung n loi na re, ngu shadu chye. Dai hte maren sha re, kalang kalang gaw manang wa hpe nau i kam kaba na, shi n nga yang gaw n loi na re lu, nga i, shanhte n nga yang gaw mahkoi n loi n hten, ngu na shadu chye. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni Karai Kasang buga nawku hpung ngu gaw Madu a hkumhkrang re, Madu gaw di ai baw mung Madu re, da i. Ngai mi n nga ting, anhte mi n nga ting, shi mi n nga ting, shanhte mi n nga ting, Madu a matsing masa re majaw, Madu bungli matut na galaw ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu. Abraham n nga ai, Isak n nga ai, Mawshe, ya Arun, Miriam, nau nang Mawshe n nga mat wa, Karai Kasang a matsing masa hkring ai i, Karai Kasang a matsing masa gaw matut nga ai. I dai ni anhte masha ni gaw Karai Kasang a matsing masa kata hta, anhte gaw aten adaw langai hta, anhte gaw lam hkrum ai ni rai nga, lam hkrum ai ni rai. Rai timung, masha a marang e Karai Kasang a matsing masa gaw galoi mung galai shai ai lam n nga ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, mayat anhte kahti galai hti shaloi lawm nga, masha a matsing hta Karai Kasang a matsing masa, masha a mu mada ai hta Karai Kasang a mu mada ai lam gaw n bung ai, san san rai nga ai. Karai Kasang a mu mada ai hkyen lajang ai lam gaw grau na kaja ai hkum tsup ai, ngu ai hpe dai gaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte a uhpung uhpawng, anhte nawku hpung kata hta ningbaw ningla ni n ahkyak ai, ahkyak ai. Rai timung, anhte hpa ningbaw ningla ni dai ni n nga mat timung, anhte hpa yawn na lam n nga, hpa majaw, Karai Kasang a matsing masa hte gaw de da ai buga hpung re majaw, kadai mi n nga mat ting, Karai Kasang gaw matut nna lam woi na re, ngu ai hpe anhte asan sha chye na da ra. Daw kaba 20 hpe matit matut hti mat wa ai shaloi, Miriam si ai da. Daw gaw Dawi na, Mawshe na lam hpe mu lu. Anhte yawng chye ai hte maren, Israel myu sha ni hka hpang gara ai. Hpang gara ai a marang e hpa galaw ai i, nga yang, Karai Kasang kaw hpyi i, Mawshe kaw hpyi i, n hpyi e, hpa galaw ai, ningbaw ningla ni hpe mara shagun ai i, galu galang n tsun sai, mara shagun ai majaw, Mawshe gaw taw, Mawshe hte Arun gaw taw sum de sa na, htinggum re na akyu hpyi ai da, Karai Kasang gaw matsun ai, "E, Mawshe e, dai hku nga yang, na a daw hkrawng sa la su, Israel myu sha ni hpe mahkawng dat u, sa hpawng dat u," da, ngut na shanhte a man e, ndai nlung hpe nang n-gup hte ntsin pru u ngu na tsun u, ngu na matsun ai da. Mawshe hkan galaw i, nga yang, Karai Kasang tsun ai hte maren, Mawshe mung daw hkrawng hpe gaw la nga ai, shawa ni hpe mung sa hpawng da ai. Rai timung, Karai Kasang gaw sa hpawng da u she nga tsun ai, Mawshe gaw sa hpawng da ai shawa ni hpe hpa tsun ai i, nga, pawt nna hpa tsun ai nga, gumlau masha ni e, da, madat mu. An da, ngai hte Arun, an gaw da, nanhte a matu dai nlung hta na ntsin shapraw jaw na rai nga ga i? Pawt na tsun ai ga rai nga. Karai Kasang gaw mahkawng she nga tsun ai gaw, shi gaw pawt na shawa hpe pawt ai ga tsun ai. Dai shawa a man hta Karai Kasang gaw nlung hpe tsun nu nga, shi gaw nlung hpe shi a daw hkrawng kalang sha n-rai lahkawng nang kayat ai. Hka pru wa ai, hka hpang gara ai, Israela amyu sha ni hka lu lu ai. Rai timung, Karai Kasang tsun nu nga hpe n tsun ai, galaw nga hpe n galaw ai, hkum galaw nga hpe galaw ai a marang e, Mawshe hte Arun hpe hpa tsun ai i, nga yang, nan gaw da Israela amyu sha ni a kashu kasha ni a man hta ngai hpe n gawn n sawn di ai re majaw, da, ndai amyu sha ni hpe woi jashawn nna, mungdan hta nan lahkawng lawm lu na n rai. Kaja wa sha Karai Kasang tsun ai hte maren, ya Miriam si sai, Arun si sai, ya anhte daw kaba matut hti mat wa, nau nna Mawshe si ai, yawng Hkanan mung de n lu shang ai. Hpa majaw, Karai Kasang galaw nga hpe n galaw ai, hkum galaw nga hpe galaw ai. Karai Kasang gaw ga hte tsun nu nga ai, Karai Kasang jaw ai ahkang ya hpe shajan jai nna duk hte kayat ai. Dai ni anhte buga hpung hta, anhte shang lawm nga ai ni, woi awn nga ai ni i, Karai Kasang tsaw u nga yang tsaw na sha ahkyak ai, Karai Kasang karum u nga yang karum na sha ahkyak ai i, Karai Kasang galaw nga hpe galaw, hkum galaw nga hpe n galaw na lam sha re. Kalang kalang anhte Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang kachyi mi jaw yang, anhte ahkaw ahkang law law madun mayu i, masha wa hpe pa wa. Dai ni anhte buga hpung ni hta dai re. Kalang kalang buga hpung ni hta anhte buga hpung gaw jawng n nga le i, ngai na ga ai, tsun ai ga, amyu myu group ni amyu myu galaw, i, buga hpung kata gaw shada da n-gun shingjawng hkat, i, tsun yu ga gaw Karai Kasang jaw da ai ahkang ya hpe anhte chye la pa ai, n mai galaw ai. Dai gaw Karai Kasang hpe shawa a man hta nang n hkum ga ai lam rai nga ai. N hkum ga ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung gaw shang lawm taw nga, anhte ningbaw ningla ni, lam amyu myu kaw na daw jau taw nga ni. Dai ni mungga gaw hpa tsun ai, tsun ai hte maren sha anhte hkan sa na sha ahkyak ai. Dai majaw, anhte gaw yu yu li yung ba ngu gaw dai rai nga. Yu yu li yung ba ngu gaw tsun ai hte loi timung hkan sa na yak ai, yak ai. Mawshe hte Arun, Karai Kasang tsun ai hte maren n galaw re majaw, dawm la kau ai. Arun hte n nga mat ting, hkinjawng aya hpe shi kasha hpe matut na jaw ai. Dai ni masha ngu gaw si wa ai baw re. Aten tu yang mat mat na sha re, nan na hpung up a mung aten tu yang, si na mat na sha rai nga. Rai timung, nanhte a hpung up ngu ai aya, hkinjawng ngu ai aya gaw, Karai Kasang kaw na du ai re majaw, prat tup grin nga ai lam re, ngu hpe anhte asan sha chye ai. Ya ginchyum hku na hti yu ai shaloi, daw kaba 20, daw kaji 1 kaw hti yu shaloi, ngai hti dan na ga, dai de hpungdim yu. Zin ngu ai, da, Israel myu sha ni gaw, ndai Zin ngu ai nam 4 de du nna, da, amyu masha ni gaw, da, Kadesha shara e nga nga ma ai, da. Dai yang e Miriam si nna lup makoi ma ai, da. Ya ndai gaw, kalang bai hti dan na, Zin ngu ai nam 4 na, da, Kadesha shara e ngu ai ga si. Shara rai nga, ndai shara hpe anhte yawng dum ai i, Bukawm laika daw kaba 13 gaw, ndai shara kaw na Israel myu sha kyin-yu 12 hpe, daw Hkanan mung de gara hku re kun ngu na chyan yu na matu dat ai shara rai nga. Ya dai shara kaw bai du ai ngu gaw, Israel myu sha ni nam 4 kaw kawai nna shaning 13 ning e shata 10, kanu e shaning 40 ning jan na ai hpang byin ai mabyin rai nga ya. Ndai aten gaw Miriam si ai, da. Shaning 40 ning na ai hpang dai shara kaw bai du sai. Ya kyin-yu marai 12 dat ai. N byin ai lung a na, Karai Kasang pawt ai a marang e htaw nam 4 kata de kalang mi bai bu hkawm ra ai. Ya shaning 40 ning na ai hpang dai shara kaw bai du. Dai shara kaw bai du. Ya dai hpe yu yu ai shaloi, anhte ndai Chyum laika hpe ginchyum hku na yu yu shaloi hpa mu lu ai i, nga yang, Israel myu sha ni nam maling kata kaw shaning 18 ning, 40 ning, aten na na i, bu hkawm ai, ndai kata kaw daw yin taw nga ai rai timung, Chyum laika kaw dai lam hpe masat nsa galaw nna ka da ai gaw da, daw kaba 5 jan sha nga ai da, daw kaba 1, 2, 3, 4, 5, 5 sha nga ai da, rai timung gaw shaning gaw gade na ai, shaning 40 ning ram na ai. Rai timung da, Sida bum lagaw kaw Karai Kasang Israel myu sha ni hpe ga shaka jaw ai gaw laning pyi sha na ai da. Chyum laika gaw dai laning pyi sha na ai ahkying ten hpe, daw kaba 50 kaw ka da ai hpe mu lu ai. Hpa hpe tsun yu ai i? Dai ni, Karai Kasang hte rau n rai ai hkrunlam, Karai Kasang n ra ai sha, Israel myu sha ni shanhte ra ai hku, shanhte myit ai hku asak hkrung ai aten ladaw gade na ai rai timung, Karai Kasang a man kaw dai ahkying ten ni gaw kaman lila rai nga ai. Karai Kasang hte rau nga ai Sina bum na laning mi, Karai Kasang hte rau re ai majaw, dai laning mi gaw grau na manu dan nga ai, dai re. Ya dai ni anhte tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang hte rau ngu ai aten minit mi gaw, minit mi gaw, Karai Kasang a man kaw manu dan ai. Rai timung, tinang gaw tinang asak hkrung ai, i pyaw hku nga na re, nang gade mi asak galu yang galu u ga, Karai Kasang a man kaw zero re, ngu ai hpe anhte chye na ra. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai, Shakawn Kungdawn, daw kaba 84 kaji 10 gaw, na a wang kata e da, lani mi sha nga lu ai gaw da, nhtoi kaga kaw 1000 hta grau kaja nga ai. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, anhte a aten, Karai Kasang hte rau rai rai yang, dai aten gaw manu dan ai aten re. Anhte kaw nga ai machye machyang Karai Kasang hte rau rai rai yang, dai machye machyang gaw akyu pru ai machye machyang re. Dai ni anhte lu ai n-gun atsam Karai Kasang hte rau rai rai yang gaw, dai n-gun atsam gaw masha wa hpe karum shingtau lu ai n-gun atsam re. Dai majaw anhte aten shagu, ahkying shagu hta yin ndai daw kaba 19 hkun kaw mahta nna, ahkyak dik htum gaw galoi mung Karai Kasang a man, Karai Kasang hte rau rai na ahkyak ai, ngu ai hpe dai ram mi n-gun jaw nna, mungga hpe hpungdim ai hku re, ngu hpe chyeju kaba sai.